Шупашкар чукун ҫул станцине килсе вырнаҫнӑ тӗлӗнтермӗш пуйӑса курма татти-сипписӗр ҫын ҫӳрет. Темӗн тӗрлӗ нанопродукципе тултарнӑ вакунсене уйрӑмах ачасем иленнӗ. Вӗсемшӗн темӗн те интереслӗ, уйрӑмах курава тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ пулсан. Тӗнче шайӗнчи инноваци проекчӗсемпе паллаштаракан куҫса ҫӳрекен курав комплексне ирпе ирех паян Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пырса кӗчӗ. Пӗччен те мар, Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкулта вӗренекенсемпе пӗрле. Пурне те пӗлме юратакан ҫамрӑк йыш тӳрех вакунсем тӑрӑх саланчӗ. Шӑпӑрлансем валли кунта курмалли-паллашмалли темӗн те пур. Пуйӑссен пӗчӗк копийӗсем, хальхи тата авалхи вакунсемпе паллаштаракан стендсем. Патша ялӗпе Питӗр хулине ҫыхӑнтарса Раҫҫей чукун ҫулӗсем историре ун чухне пирвайхи утӑмсем тунӑ. Пӗрремӗш ҫур хушшинче технологисем, паллах, вӑйлӑ аталанса кайнӑ. Паянхи ҫулсене тата пуйӑссене авалхисемпе танлаштараймастӑн та паллах. Сапсан, Ласточка, Аллегро сехетре 200 ҫухрӑм парӑнтараҫҫӗ. Чукун ҫул тытӑмӗнчи вӗренӳ тренажерӗсем патӗнчен те ачасем татӑлма пӗлмерӗҫ. Кашниех унта ларса хӑйне пуйӑс хуҫи пек туйма пултарчӗ. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов нанотехнологисемпе усӑ курса чукун ҫул отрасльне аталантарас ӗҫре Шупашкарти Гален предприяти хутшӑнни пирки мӑнаҫлансах калаҫрӗ. Шӑпӑрлансем Адлерти аэропортӑн чукун ҫул терминалӗн тата Байконур космодромӑн чукун ҫул комплексӗн пӗчӗклетнӗ копийӗсемпе те кӑмӑлласах паллашрӗҫ. Куҫса ҫӳрекен курав комплексӗ Раҫҫей тӑрӑх тӑватӑ ҫул ҫӳрет ӗнтӗ. Ҫак тапхӑрта Раҫҫей чукун ҫулӗсен кун-ҫулӗпе тата унӑн пуласлӑхӗпе 453 хулара паллашма май тупнӑ. Нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗнче тӗлӗнтермӗш поезд Шупашкарта юлашки кун пулать. Ҫав хушӑра хулари шкулсенче вӗренекен пин ҫур ача ҫитсе курма пултарать.